Hadirmu akan menjadi. Oke, oke. Buka Latif, saya tekan Latif. Aduh, Di. Iya, Mas. Iya, monggo. One, two, tiga, mulai ya. One, two, tiga, bing kita. Satu, dua, tiga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam hitung dârâ. Oh, salah, salah, salah. Salah. Nah, ya. Tau, Tip, malè apa? Ya, ya. Satu, dua, tello'. Salam. Oh, salah. Salah, salah. Satu, dua, tello'. Salam sèttong dârâ. Abâli polè dâ' channel Pod Al, guys, ya. Pod Al, podcast Alam. Jadi, next video setelah minggu bâri' tèyang upload, bân polè bâdâ kata-kata yang akan, yang membicarakan bahwasanya siapa Kak Tuan bisa main gitar. Ya, lo' jago kan bisa deh bacaan. Tunggu menjago. Cocok. Jadi, malem rèya, Kak Tuan akan menunjukkan sedikit skillnya, ya. Lo' bânnya' polana lakar sedikit. Ah, ya. Jadi, Gila, soro ngala' ya. Astagfirullah, susah banget. Soro ngala'. Katakan dirinya lama. Roko' kocan marè ta' kodâ, Kak Srori soro ngala'aghi, Kak Srori. Itu lagi, Rek. Ikan, kan, talaki, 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 talaki. Ini kan? Heeh. Oke. Posisi. Oh, perfect ya. On position. Lanjut. Lan, yuk. Ajar. Apalah, lupain, guys. No, menceritakan dirinya lama. Apa ya? Lah iya, guys. Sebelum Kak Tuan, apa, amain gitar, Kak Tuan terlebih dahulu akan acarèta. Cok Kak Tuan, itu langsung. Jangan, jangan, kok acarèta. Itu di Kak Tuan, itu Bi Sabit termasuk engko' pamit. Ayo, menit. Podcast terpendek sedunia. Terima kasih. Terima kasih. Akan Bu Rory lo panggil dong. Oh, ini balik layar, guys, Bu Rory. Saya, wah, pada 50 anggota, ya. Oh, pada lo panggil. Oke. Acarèta, dâ' remma awal mula mi bisa aghâbây channel Alama, mi bisa kepikiran dâ' remma dhâddhi sampè' setia andi' channel Alama. Tanya dâ' sejarahnya. Jadi, Kak Tuan akan Kak Tuan. Acarèta dhidhi' bânnya'. Di engko' terus tau ditanya. Ah, iya, bisa sambung lagi engko'. Sambung ya. Iya. Di bâkto jiyâ. Nah, ayo sambung. Bâkto jiyâ jâ, tepa', kalau nggak salah ya, kalau hijriahnya itu bulan Sabit. Nggak tahu, pun bulan Madhurâna Jin Pedis. Jin Pedis. Jin Pedis. Iya, Jin Pedis. Lah, bâkto jiyâ jâ, jâ la Wah, anu ya, tepa' padâ ruwet. Tepa' padâ ruwet ya, tepa' padâ pusing. Boleh ki buru kehilangan, kan? Tepa' kehilangan, kecobaan. Terus, na'-kana' jâ ngumpul romana salah satu anggota. Aming, Aming, Aming. Aming. Pas bâdâ sè inisiatif sèttong. Ya, salah satunya dari Kak Tuan. Kak Tuan dari ya, pendapat dari Kak Tuan. Dâ' remma, ca'na ghâbâyâ video. Video pendek kan ghâbây but-gabut dan dâ' remma. Dâ' ki' maso' ka YouTube. Bâlâ dari YouTube, ah. Anu dâ' ya. Niat awalnya aja kita lah di channel ya. Cuman bahan gabutan. Bahan gabutan. Niat awal. Spontanitas. Pas tepa' set. Gugu, guys. Pas tepa' bâkto jiyâ kèya, langsung Kak Tuan aja ngala' alat ya, sè èkaandi' bi' Kak Tuan jiyâ. Alatan. Alatnya ning dua. Tanpa skrip, tanpa naskah kita. Tanpa. Ya. Wes lah, spontanitas lah, karena spontanitas, hari itu ghâbây video. Iya. Iki lah, aku HP. Tanpa modal. Tanpa modal. Mon ko' pribadi, kan ko' bâkto jâ ngajhâr, bâkto ngajhâr, mulai ngajhâr, gabut kan, padâ gabut, gabut. Dan kan pas ko' gui-gui tas ya kan, dari sekolahan ko' langsung kan, antar ke rumah Aming kan. Ke rumah Aming, dung-tèdungan kabbhi, ya, ngayun tèdungan kabbhi, gabut. Terus Bu Rory, Bu Rory ko' can ghâbây film. Ya kan, tè' apa orang kabbhi dung-tèdungan? Iya, jawab aja kan. Ya, ayo, mana tuh, ya? Ayo. Coba, ayo, ayo. Coba. Ongghuwân, ongghuwân. Ayo, ke jalan. Mangkat kan, tè' ke jalan kan? Apa sih terakhir kan, itu, Pak, jalan. Ah, cerita apa ngarang ya, di jalan. HP na, ngangghuy HP na. Bânnè ghun tang HP, bâkto jâ, Oh, Robi. HP na Robi. Ah, Robi. Anggaran. HP-na Robi, ya wes, ya bro, ya, ya. Jadi bisa cek film pertama Alama Official itu Malèng Korèk. Malèng Korèk. Gila, ada judul Malèng Korèk itu kita ada judul ya sebenarnya, kèng carètana. Oh, ada ya carètana. Engko' lagi bi' Brori carètana dâddhi ustad. Terus lagi Sadip, Sabit bi' Aming lagi arojhâk. Arojhâk ternyata lo entar ngajhi. Terus gigiri ini ya waktu aja kan. Iya. Terus yang ke dalam lagi Robi dateng, tak jeling rambi, lagi masuk. Tak kèng deh ya kan, lagi kan. Akhirnya masuk. Masuk, masuk, masuk. Tiada engko', guys. Oh iya, belum, belum ada. Nah, kita waktu itu kebetulan engko' marè ngelatih lomba untuk 17 Agustus dan kebetulannya aja tepa' 17 Agustus. Agustus, kita tepa' akompol. Akompol kebetulan. Akompol kabbhi. Andi' base camp lah rèken ghâllu. Di hari berdirinya. Abhâreng bi' hari 17 Agustus. 17 Agustus. Kemerdekaan Republik Indonesia. Makanya kita benar-benar ingat banget tanggal itu gitu loh. Jadi, dan mon sejujurnya mon ko' pribadi waktu itu ya, ko' pribadi ya, karena ko' setengah 50 persennya ingin memberi kenang-kenangan ke Sabit. Karena waktu itu Sabit akan pergi ke suatu tempat. Hari itu juga. Pergi gitu. Ke suatu tempat. Suatu, Sabit waktu itu. Jadi seminggu yang lalu Sabit kena kehilangan salah satu keluarga, dan kita merasakan banget deh kena kesedihannya Sabit apa segala macam, dan anak-anak pun, teman-teman juga along-polong itu dalam rangka setengah marèngè rèya waktu itu ya kejadian. Menghibur. Nah, jadi, dan kebetulan waktu itu juga, kok geli ya, kok. Dan kebetulan waktu itu juga Sabit hari itu mau berangkat ke suatu tempat yang menurut engko' cukup jauh. Artinya engko' dhibi' sajân citra dâpa' ka Solo, dâpa' sampai orèng abâli polè kan. Itu ya, menurut engko'. Akhirnya terciptalah di situ sebuah film. Channel lah. Ada kan, kita lah di channel. Rencananya kita yakin di Facebook. Iya kan? Kira ke anu Facebook masing-masing, Pak, kira. Ternyata kita rembugan marè lebih dalam polè, arep mèlo gawe channel sakalè, ya kan? Arep mèlo gawe channel sakalè. Akhirnya, apa namanya, kita menentukan Alama Official. Ini lo lepas langsung metto Alama, enggak. Engko' andi' usulan, Matlan andi' usulan. Dan ini tercetusnya berasal dari Matlan. Itu andi' Alama aja idena Matlan. Dan kita runding-runding, voting, ternyata sè menang karena Matlan Donges. Untuk apanya? Untuk nama. Untuk ini, untuk siapa namanya? Untuk Ipung. Apa nih? Sembilan. Untuk Ipung, tadi hari lo bisa di situ. Untuk Ipung ini, bi' Gute itu selisih hanya berapa, Mas? Semingguan. Enam, enam. Oh, enam film ya, lumayan ya. Oh, enam film. Lain film Abela Guru. Abela Guru film pertama Gute. Sekitar 2 bulanan lah. Abela Guru sampai mati. Oh, film pertamana Ipung aja Abela Guru. Film pertamana Gute. Sapè Anyar. Sapè Anyar, lumayan sih. Ya, sekitar itulah. Sekitar 2 bulan ya. 2 bulanan. Jadi, akhirnya, kita kok ngajak, mending kok sih sebenarnya kita rembukan bersama juga. Ngajak Ipung, Pak Haja Gute, karena kebutuhan di dalam kamera. Waktu itu Sabit ndak ada neng film, kan. Dia hanya muncul di film pertama toh, karena dia pergi jauh dan merantau, baru ya, merantau, ya. Merantau deh, karena, dan dia baru main polè film setelah setahun setelah itu, mari dia. Begitu. Akhirnya masuklah Ipung, dan ternyata Ipung punya banyak fan di suatu kampus. Masa punya? Aslinya kan engko'. Yang biko bagi kan. Wah. Padahal andi'. Itu dari engko' pribadi. Mun dari anu, Ipung, sekarang dari Ipung. Prosesnya ada, kan itu kan dari sisi engko' gitu, Pak. Saya dari sisi ada beda sama perjalanan dari awal hidup bisa masuk ke Alama. Apa lèbât tahajud ghellun, sebelum ketemuan kita semua, sebelum Oh iya, responnya, rekena engko' sebelum, guys, jujur, engko' bi' rè beda kampung. Meskipun semma' ya, beda kampung. Ya, mungkin perbatasan, guys. Kenal secara wajah. Iki kok lo tahu, guys? Mungkin lo rojo. Ini lo rojo, lo teman, lo teman apa aja, lo kan ketemu lah, kan? Lo tahu. Nah, ini kalau tahu, kan? Ya, lo tahu, kan, Pak Uli. Ya, ada-adanya itu saya. Lanjut. Lucu. Saya itu tukang nuntun. Malu aja. Lanjut. Iya, lanjut. Nonton apa, Iya, nonton apa? Hah? Nonton YouTube, YouTube Alama Official, ada-adanya itu. Oh, ya, aku nonton sapi. Nonton. Oh, penonton setia. Oh, lah, boleh ya, penonton setia. Ya, lama-kelamaan, ya, abit lagi. Abit sampai ke film, ya. Jadi, nanti orang kerja aja. Oh. Kebetulan Alama kurang personil. Nah. Nah, kan kebetulan. Nah, ya. Jadi, ternyata datanglah seorang Kak Tuan bi apa? Guteh. Oh, bi Guteh, ngibâ kocor, guys. Banyak datang. Oh, iya, datang kabeh begitu sih. Amin. Ya, enggak ada. Ya, itu ada. Tapi ya, Amin, Mas. Amin nyusul. Siapa Amin? Kak As. Amin. Anggaran. Amin, dia melok salah cing-cing Robi. Di budi. Di budi tapi. Kalau kita lah pindah. Setelah datang ke rumah, baru ke rumah. Ke rumah. Rumah mana? Mana itu, Jok? Iya, di rumah. Ketemu bingko. Lo teman ketemu, Ben. Mana antar ke rumah itu ya? Anehnya di situ, lah. Di situlah kelebihan saya. Iya. Dongs, dongs. Sekian, terima kasih. Kan polana ajanji, kadang ajanji anu kita. 14 menit. Karen, anu berapa baterai? Lihat langsung musik. Oke. 50 menit aja. Oke ya, baterai mau habis, nggak ajanji keluar musik harusnya, tapi kita lagi lain hari bahas boleh. Oke, lah, kadang ajanji. Oke, selanjutnya kita mau bahas apa? Musik. Musik ya? Oh, musik berarti ya. Ya. Musik paling disukai. Tapi, Bos. Nah, nanti.